Ҫуллахи наука шкулӗ. Ҫак ятпа Чӑваш Енре иккӗмӗш хут ҫамрӑк ӑсчахсемпе студентсен халӑхсен шайӗнчи проекчӗ иртрӗ. Ҫу уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен пуҫласа 30-мӗшӗччен Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн Мечта санаторипе профилактика базинче пилӗк регионти ҫамрӑксем пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш Ен, Чулхула, Чӗмпӗр, Мордва, Кӑркӑсстан тӑрӑхӗнчи студентсемпе ӑсчахсем пурӗ 7 вӗрентӳ учрежденинчен 40-е яхӑн ҫын ҫуллахи наука шкулне хутшӑнма кӑмӑл турӗ кӑҫал. 5 кун вӗсем наука проекчӗсене хатӗрлесе хӳтӗлерӗҫ. Тӗп тӗллевӗ ҫамрӑксене пӗрле пуҫтарса кӑсӑклантаракан ыйтусем ҫине хуравласа малалла аталанмалли майсем тупасси. Ҫав шутрах ӗнтӗ паянхи ҫамрӑксем, студентсем, аспирантсем хӑйсен тӗпчев ӗҫӗсене тунӑ майӑн пӗр-пӗринпе хутшӑнса малашлӑхне тупасси ҫак шкулта, паллах, палӑртма май парать. Мана мӗн савӑнтарать? Ҫамрӑксен йышӗ ӳссе пырать. Килекен, ытти ҫӗршывсене килекен студентсем, аспирантсем, ученӑйсем йышӗ хутшӑнса пычӗ. Студентсен пуҫарӑвӗсене пурнӑҫа кӗртме ҫулсеренех Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ грантсем парса пулӑшать. Ҫуллахи наука шкулӗ те кунтах кӗрет. Ир пуҫласа каҫченех иртекен лекцисемпе тренингсем, ӑсталӑх класӗсемпе вӑйӑсем. Тунсӑхласа ларма никамӑн та вӑхӑт пулмарӗ кунта. Паянхи ҫак вӑйлӑ мероприятинче эпир, студентсем, хутшӑнма питӗ хавас. Кунта пухӑннӑ нумай хуласенчен студенчӗсем пур Кыргызстантан, пур Ульяновскран, Нижний Новгородран тата Приволжский федеральный округ студенчӗсем. Аспирантсем, хӑй студенчӗсем, преподавательсем, молодой ученӑйсем те кунта пур. Вот паян эпир кунта туй йывӑҫӗсене лартнӑ. Ҫавра сӗтел вӑхӑтӗнче чылай кӑткӑс ыйтӑва сӳтсе явма май килчӗ. Кӑркӑсстанран килсе ҫитнӗ Рахима Абдырасуловӑна ӑста вӗрентекенсем ҫитменни пӑшӑрхантарать. Ҫамрӑксем паян шкулсене каясшӑн мар тет. Раҫҫейре те ку ыйту ҫивӗч. Ҫакнашкал ӗҫлӗ форумсенче вара ӑна сӳтсе явма, тупсӑмне пӗрле шырама пулать. Чӑваш Ен пики Мария Мешкова пӗчӗкренех вӗрентекен пулма ӗмӗтленнӗ. Паян вӑл университетра ҫамрӑксене ӑс парать. Хӑй ӗҫӗнче яланах ҫӗнӗлӗхсем усӑ курма тӑрӑшать. Эпӗ питӗ нумай хатӗрлентӗм, нумай информаци вуларӑм, урока питӗ интереслӗ тӑвас килчӗ. Студентсене ҫак урок интереслӗ пултӑр тесе интернет-технологисене те усӑ курма тӑрӑшрӑм. Пӗтӗм урокӗ акӑлчанла иртрӗ, студентсемпе акӑлчанла кӑна калаҫрӑмӑр. Жюрисем те ыйтусем акӑлчанла ыйтма тӑрӑшрӗҫ. Урок вӑхӑтӗнче интернет-технологи опрос майне ирттертӗмӗр. Тӑрӑшни усӑсӑр пулман. Уҫӑ лекци ятпа иртекен республика шайӗнчи фестивальте Мария Мешкова проекчӗ иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Ҫуллахи наука шкулне хутшӑнакансем 5 кун пӗр сисӗнмесӗр иртнине палӑртрӗҫ. Пӗр шухӑшлӑ пулса ҫитес ҫул та ҫак шкула хутшӑнма кӑмӑл пуррине пӗлтерчӗҫ.